Hello, my world, my dream, Siklong Bosal, Pu Thawng ka si he. Tuni hi Christmas ni, ni 25 a si. Nan zaten Merry Christmas lo cibai. Christmas nan hmang thei cio maw? Kei tla Pathian zarah Christmas tukum cu ka rak hmang ve i hi. Innsungsang, kawhhranpi le khuapi tipi pawl thawn hi Christmas ruai tla ka rak tel thei ve i ka lungawi zet timi kha a hmaisa langter ka duh i, hitawk i channel than pektu, hmun kip i ummi nan zaten Christmas nuam zet in nan hman thei ding ka lo duhsaknak ka lo hlan a si cu. Ok, tuni cu kan ṭheh thlang pan te, ti kan ṭheh tuzan cu Christmas cu a cem thlang i, tu cu kum thar lawng kan hngak ding kha si thlang. Hi, kei tla hi theitawk suah in hnaṭuan Pathian in in pekmi, MP cu theinak Pathian in khuansi in pek ve tikah, cumi kha daithlang lo le zangzel lo ten nitin mipi pawl thawn tonawknak ka nei i, hmun tinah ka feh i, tuicung tampi ka ngah hi, experience tam zet ka ngah i, keimah rori ka feh i palai ka thlah lo, palai ka thlah dah lo i, keimah rori in ka va tong hai i, kawhhran tinkim si ko, kawhhran tinkim. Keimah vote thlak theinak ding zatkuat a veng i umtu kawhhran tinkim cu ka pal ṭheh ah cang ko, kawhhran upa le pastor pawl ka tong hai i, thu malte ka relpi hai, cuticun ka vak nasa hi experience tam zet ka ngah i ka di a riam cuco. Cule mipi lam ihsin an duhmi ziang si, ziangmi si an beisei tu ṭum i, hrilawknak ah mipi lam in ziang tiang si an beisei timi pawl tla kha hinah in simmi kan rak thei ngah i cuta kha kan hlawkpi zet tiah keimah cun ka ruat i, ziang va si khal le, boruak ṭha lo karlak ah khua kan rak sa cio i, zo cio khal cu kanmah duhhrilnak kan ti ding maw, duhhril theimi kan nei lo kan ti ding maw? Himi ram buai hi kanmah duhhril i buai cu kan si a bang i, amah lawngte Pathian rairel thotho a si ziangkim hi. Hiti buai ding khal hin Pathian i tuahmi cu a si ko tiah pom thiam sehla, cumi sung ihsin ziangti zawng in minung lam in ziang ha buai nawn lo ding in kan tuah thei ding mi a um ti vek pawl tla kha ruat thiam sehla ti cu a duh nasa hi tukum Christmas hi kan hmang nuam cio dingah a bang i, a hrekkhat cu le raltlannak hmun ihsin a rak hmang kei, raltlannak hmun ihsin a rak hmangtu pawl khal ziang va si khal sehla kan thinlung sungah Runtu Bawi Jesuh Khrih naute kha a thar in rak suak thar sehla, cule vancungmi pawl i tuukhal pawl hmai i hla an sakmi bangin, a sang bikmi vanah Pathian cu sunglawi sin ko seh, ti le, cu leitlun ah rem le daihnak leng hram seh ti le, duhdawtnak, zawnruah lainatnak pawl kha rak um hram seh timi ṭongfang pathum vancungmi pawl i an sakmi hlafang kha kan thinlung sungah hin rak sak ve cio sehla cu, tukum Christmas cu kan hmang hlawk dingah ṭuat sehla tiin ka ruat keimah cun. Si leitlun thuthang kan zoh tikah, atu fang cia, atu ni fang cia, atu fang cia hi cu thuthar dang a um lo i Christmas si ko. Khuikip ah Christmas si, online lam khal zoh seh, TikTok lam khal zoh sehla, khi kan hmuh bantuk tiang zoh sehla, Christmas thawn a pattetmi, a sengmi thu lawnglawng kha a si tlangpi ko i, Christmas zati kan ti, Christmas season kan ti i, Runtu Bawi suahcam si, kan lungawi cio, cutin Christmas cu kanmah le ti thei dan, kanmah le um thei dan cio ah kan rak hmang cu a si i, zohman kha mawhpuh hlah uhsi, zohman mawhpuh hlah uhsi. Pathian kha kan ṭhangṭhat pei. In duhdawttu Pathian in in tansan lo, kan kiangah a um ringring. Ziangtivek harsatnak, ziangtivek boruak kan ton khalah Pathian in in tansan siang hrimhrim lo. A kut in in cawi i a thlatang ah in ret si timi kha hngilh hlah uhsila, lungawi thu sim uhsi. Mitu ka ti bangin tuukhal pawl i hmaiah vancungmi pawl an rung lang i vancungmi pawl i hla an sakmi ṭongfang pathum kha a nasa tuk i a hmaisabik ahcun a sang bikmi vanah Pathian cu sunglawi seh ti si. A pahnihnak ah hi lei khalah, hi leitlun khalah rem le daihnak leng seh ti si. A pathumnak ah hi leitlun ah duhdawtnak, lainatnak, zawnruahnak ti pawl leng seh ti si. Rak zoh leh uhla. Kawl ṭong cun ကောင်းကင်ဘဝဝင် ဘုရားသခင်ဘုန်းကြီးပါစေ ti si. Cule a pahnihnak ah မြေကြီးပေါ်၌လည်း ငြိမ်သက်ခြင်းသက်ရောက်ပါစေ ti si. A pathumnak ah မေတ္တာကရုဏာတော် တည်မြဲပါစေ ti si. Kha pawl kha vancungmi pawl ih tuukhal pawl thawn an tong awk ih an sakmi hla a si. A sunglawi tuk. Cumi hi kan hrangah a sunglawi hleice ding tiah ka zum ih tukum ah si. Camping ka vahnak thlakhat sung ka ti pei cu, thlakhat sung camping ka vahnak ah ka hmuhtonmi tete ka lo hlawm hai ding ih, kei cu hna pakhat ka ṭuan tikah ṭuan rori, ṭuan taktak pawl ka si. To men kha ka si lo. Tuah MP ka cuh ih စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီး ah Chin ရေးရာ အမတ် ka cuh ih ka to men lo. To men in ကိုယ်စားလှယ် pawl thlah ti vek a si lo le, to men in Pathian in in tlingter pam ding tiah Pathian hnenah thlacam rero ih to men ti vek kha ka si lo. Pathian in himi hna hi in pek ih ka tlin le tlin lo cu Pathian thu a si ding ih, asinain hna in pekmi kha a cang thei tawk, အတတ်နိုင်ဆုံး kan ti pei, a cang thei tawk ka ti thei zat ka ṭuan ding. Cumi hnu ih ka tlin lo asile ka diriam. Ka ṭuan lo ih ka tlin lo asile cu ṭuan ta sehla ka tlin men thei nain timi a rung um leh ding. Curuangah kei cu ka ṭuan taktak. Nikhat hman ka cawl lo, thlakhat sung si. Nikhat hman ka cawl lo, thlakhat sung nitin ka vak, ton ṭulmi ka tong, zunglam feh ṭul caan ah ka feh, biak ṭulmi ka biak, kawm ṭulmi ka kawm, khatin ka vak. Cutikah mipi pawl ih thinlung sungih a ummi an duhthusam, tuiṭum election ihsin a ra suak dingmi a result parah mipi pawl ih an beiseimi kha tampi ka rak hmu ah, a hmaisabik ahcun a cang thei pei maw ti si, a cang suak taktak pei maw ti kha si. Hrilawknak kha a cang suak taktak pei maw ti kha mipi in khi zumhrelhnak pante ti kan nei, kan mawh lo. Hi vek boruak karlak ah a si tikah khan a cang suak taktak lo men ding ti kha lehlam ihsin ruah theih a si. Asinain cumi kha kan run simpiak phahphah ih, kan run simfiang phahphah ih, aw, tu ahcun ziang, ကြိုတင်မဲ hman an thlak zo si, ကြိုတင်မဲ hman tampi an thlak zo si, cutikah cu a cang suak zo ah a cang pante ti kha kan simfiang. Tu ah thlakpi ni ah, me thlakpi ni ah kan thlak thei lo hmanah, tui a thlak cia zomi, a tlak cia zomi, ကြိုတင်မဲ lawng hmanin a nei a sung cu an paw zo ding cu ti kha kan run simfiang tikah, tabawn paoh kan ti pei an thei fiang ih, a cang suak ding ti cu an zum sal. Kha kha pakhatnak si. Cun a pahnihnak ah, 2020 vek kha a si lala pei maw? Vote kan pek ding ih khi ana vek pek duh loin a um lala pang pei maw ti kha an phang. Cumi khal kha an mawh lo. Ziangahtile kan tuar tuk tikah maw, kan tuar tuk tikah an mawh lo. An thinlung sungah a cam lai. Tam tuk thinphannak pante ti, thinphannak khan a khat ih. Cumi khal kha kannih lam cun a si rori ding, a si lo rori ding ti khal cu kan sim thei lo. Pathian in a thei. Amah lawngte ram hruaitu in tuṭum cu khavek a um lo ding, ṭha tein kan tuah ding timi kha vei tam tuk kha leitlun ah khan promise kha a pekmi a um tikah a cang suak ko ding ih ana khal cu ṭha tein an pe ko ding ti kha kan zum so khaw tiah khan kan rak simfiang tikah mipi lam cun an thin malte a dai deuh pante ti, an thin malte a dai deuh. Cutikah vote thlak duhnak, me pek duhnak thinlung kha a rak nei sal. Cun a pathumnak ah cun vote an fir pei maw ti kha si. Vote an hril pei maw ti kha si. Kha kha si. Himi khal hi kan mawh lo pan te ti. Vote fir awk hi leitlun khoi khoi khalah a rak um tikah, voter fraud kan ti, voter fraud kha US rori hmanah a um ti kha si cu. Cutikah khan tuvek tla cu khi ziang ka ti ning, khalo, hiti khalo te thawn met ding a si tikah kha ziang kan cang pei ti kha ruah lo theih lo si. Vote kan pek ko nain a tling lo. Vote an fir, cutin me tam zet a ra, kan neh ko nain cutin me khoi khoi sin a ra timi theih lo. Cutin me ruangah kan sungsal ti vek kha a ra um leh pei maw ti kha si. Kha kha pathumnak si. Mipi lam i an ṭihphan zetmi si. Cu khal cu kannih in cuti rori ding ti kha sim theinak kan nei ve lo. Cucu minung i kung tik kha kanmah i dignity kan ti pei cu dingfelnak kan nei maw nei lo timi parah a ṭhum aw ding a si tikah kannih cun, kannih a zuamtu pawl cun dingfel zetin kan zuam i cumi kan dingfelnak kha Pathian khal in in theihpi ding i cumi parah Pathian in lai a rel ke i kan vote a tlami parah cun voter fraud cu um lo hram dingah kan zum, tiah khan ka rak sim fiang i, cutikah anmah khal cun an diriam cuco cu a si cuang lo nain vote thlak ding kha thinlung an nei sal. Cucu si a palinak ah cun keimah i seat tu i ka cuhmi seat kha maw, ka cuhmi seat kha Sagaing တိုင်းဒေသကြီး i ချင်းကြီးရာ အမတ်, kan Lai ṭong cun a ol zawng in ချင်းကြီးရာ ဝန်ကြီး an ti men i, khami နေရာ ciah kha ziangmi si a ṭuan thei, khami in ziangmi si rin kan beisei ngam ding timi kha si. An mawh lo cumi tla kha. Ziangtile a ṭuan theimi kha a takin kan rak hmu taktak mal tuk lai tikah a ti. Cutikah khan a rak khi, a rak linghrel kan ti pei cu. Cucu si, kei khal cu theitawk suah cun ka rak sim fiang ve i, ka rak ṭuan dah hrih lomi a si tikah khan khatawk နေရာ kha a ziang vekin chance a um i ziang vekin လုပ်ပိုင်ခွင့် a um ti kha ka thei cia lo. Amah lawngte tuah theinak a chet 30 lai tuah theimi a um ti kha in sim dan cu si i, tuah theimi hi a tam zet ti si. Cule ziangtin ka sim fiang ṭheu ti le cu, himi ချင်းကြီးရာ hi Sagaing တိုင်း lawng a si lo i, မကွေးတိုင်း ah tla um i, cule ရခိုင်ပြည်နယ် ah tla um i, Chin mi pawl hi ကြီးရာ ဝန်ကြီးဌာန pathum rori neimi kan si, mi vanṭha tak kan si tiah ka ti rero i, cucu ka sim fiang ṭheu. Cule a himi in a tuah ṭul tak i ka ruahmi cu, a tuah ding tak i ka ruahmi cu, a hleice in Chin pawl hrang a si. Anih kha cu miphun dang kan ti pei cu, တိုင်းရင်းသား dang pawl hrang kha a si tuk lo i, Sagaing တိုင်း si le Sagaing တိုင်း, မကွေးတိုင်း si le မကွေးတိုင်း, ရခိုင်ပြည်နယ် si le ရခိုင်ပြည်နယ် sung i a ummi zohman i thupi i rel lo. Kawl dan takah ဥပေက္ခာပြုထားသော ချင်းလူမျိုးများ kan ti pei cu, Kawl lak i thupi i rel lem lo Chin pawl i hrang i ṭulsammi acozah hnen i tinpiahsak i dilsaktu ding kha a si. A hnaṭuan tum bik cu. Cu si tikah cun atu vek le phei ah tla cun himi ချင်းကြီးရာ hi ṭuan ding tam tuk a nei ding tiin ka ruat i, thimnak ah raltlan pawl, Chin khua le ti i raltlan pawl kha tlunter ding a si. Cule an inn le lo pawl kha tundin sal ding a si. Cumi pahnih hrimhrim hman hi a ol lo ding. Cu si khami kha keimah ka ruahnak ah cun Kawl MP pawl cun himi Chin khua le ti tundin sal ding le Chin khua le ti milai pawl tlung sal ding, raltlan pawl tlung sal ding timi thu hi cu an ngaihsak ciamco ding hi ka zum lo. Keimah ka khanhmannak ah maw, ka zumnak ah. Himi hna rak ṭuantu ding hi cu amah ချင်းကြီးရာ ဝန်ကြီး rori a si. ချင်းကြီးရာ rori in a cangvaih a ṭul ding tiin ka ruat. Kawl MP pawl cun an ṭuan hmanah a သဘောတရား lawng in, a thu lawng men in an ṭuan ding i, a sungah duhsaknak taktak, စေတနာ taktak hi an nei thei ding ka zum lo. Cutikah tu ṭum i Sagaing Division sung i ချင်းကြီးရာ a ṭuantu ding hi cu an hnaṭuan ding hi a tam nasa ding ruangah mi fit zet, mi ralṭha zet, mi fel zet kan hril a ṭul. Cuti ka ti tikah keimah kha cuvek ka si ka tinak si lo. Misual ka si ve kei tla. Pathian hmaiah mi fel kan um lo. Sualnak neimi ka si ve thotho. Sambaunak neimi ka si. Tling lo milai ka si ve ko. Keimah ka tinak a si lo. Nan hril tikah, kan hril tikah, a hnaṭuan dingmi kha a tam tuk tikah, mi fit zet, fimvar tla a ṭul ding, fimvar fit, ṭong thei deuh tla a ṭul ding, ralṭha deuh, Kawl pawl lak ih Kawl hluttaw ih thu ṭinpiak ngam vohvo, Kawl lak ih thu kan Chinmi hrang a ṭulmi rak ṭinpiak ngam vohvo milai cu a ṭul ding. Anmah ih tirhkah vek men milai kan hril ahcun a ngah lo ding. Anmah thawn level khat, anmah thawn hiti dantu ih thurel ngam, thurel thei milai kan hril ding hi a poimawh in ka hmu. Ziangahtile tuahsal dingmi thil a tam tuk. Raltlan Chin khua ziangzat meng ha a hlo Kalemyo ah zoh uhla, Tlangzawl, Vutbuak, Vaphai, Pingkhungci, Pilawta, Nanchawng tivek, Tayakung a hrek tivek, cule hi lamah Thaucian, Tayakung, Natchawng lam, khenah Angteng, Tamphu a tam tuk tuahsal dingmi hi a tam tuk lawmmam ih himi pawl rak tuah ding cun mi ngai a ṭul. Curuangah tuṭum kan hrilmi mi hi, milai hi mi thupi, mi ngai, rinsantlak mi a si a ṭul ding tiah ka ruat. Cuticun ka rak sim fiang ih mipi kha cutikah tabawn poh nasa. A hlan ih an ruah dan ahcun a hi vek Chin ziza ti vek cu tiang kawmkel ih to men thu kha rak nei thei ngaingai lo, Kawl pawl ih a mawinak ih an rak ret men si maw timi mindset kha kan nei a hlan ah. Asinain kha kha a si lo. A milai in a si, a minung in a si. Miphun duhdawtnak taktak ih hnaṭuantu ding milai kan hril fuh a si ahcun a to men lo ding ih a ṭuan ding. Amah lawngte mitu kan ti vekin, khi miphun duhdawtnak le ram duhnak, khua le ti duhdawtnak ngaingai nei lo milai kan hril ahcun a to men ding ih cu tlunlam ihsin lakha an pekmi kha a lak rero ding a to men ding ih cutin tikcu cu a liam men ding si ko. Cucu kan dung a cem zomi ṭham hnih ah khan kan hmu zo cu. Ṭham hnih ah khan minung pahnih a rak to ih a hmaisa ih totu kha Kawl party a si lo, Chin party in a si, a min kan sal lo men ding ih Kawl party a si lo ih Chin party ihsin to a si nain hna kha tampi rak ṭuan thei sawn. A minung in a si. A neta a totu kha Kawl party, a cozah dinglai party ih milai rori a si nain a ziang kha Chinmi hrangah a ṭuanmi a um lo. A to men si lo. Cu milai in a si, a milai in a si. Curuangah a party khan a seng tuk lo ih a milai in a seng sawn. An von tling ih sinak an von pek hnu kha cun sinak thawn a thlunmi lukpaingkhuih kha a um thlang. Cumi lukpaingkhuih kha ziang vek thawn bang rem ti le cu, hreitlung vek pat tete. Hreitlung vek an von pe ih cumi hreitlung kha zanthing haunak ih hmang loin ihkhun tang vek an ret ringring a si ahcun a man nei lo, a pektu hrangah kha a man nei lo, a ngahtu hrang khal a man nei lo vek ah a ra cang ding. Cuvek cu si, himi hi Chin ziza to hmun to kham ciah hi cutin a si ti kha mipi kha ka von simpiak tikah a rak sing von sa zet. Curuangah neta lamah cun himi Chin ziza hi a lar ding tin ka zum keimah in. Chinmi sungah a lar phah ding ka zum. Ziangahtile himi tai, Sakai tai le Makui tai le Rakhine Pyine ih a darh awmi Chin pawl tuamhlawm awknak ding ih rampi a cozah ih duhsaknak thawn a pekmi tokham a si. Khami kha kan hman ṭangkai thiam ahcun kan hlawkpi tuk ding. Kan hman ṭangkai thiam lo ahcun a min men a si ding. Cucu si, a minung in a si. Curuangah nan hril tikah minung kha hril uh, minung kha zo in hril uh ti kha ka rak sim fiang hai i, tabaw cu an poh zet. Cu si, cucu a pileinak i mipi pawl i an theih duhmi kan ti pei cu. Cu si, cule kei kha cu sim cia zo bangin zin kap, khimi lan cu lan cia zate lut ṭheh ka si tikah a ṭulmi kha ka hmu pante ti. Khuitawk veng ah ziangmi a ṭul ka hmu ṭheh pante. Khuitawk veng ah lamzin a ṭul i, khuitawk veng ah electric meisa a ṭul i, khuitawk veng ah tlawng inn a ṭul i, khuitawk veng ah CP khan a ṭul i, khuitawk veng ah ziangmi a ṭul i, ziangtin tuah sehla timi kha ka mit rori in ka hmu ṭheh. Curuangah ka diriam cuco ka tinak si. Ka ting lo khat le Pathian pekmi, MP cuh theinak Pathian pekmi parah ka ṭawn ka ci ka ti, ka diriam, experience ka ngah. Veng tinah ka vak. Mi upa khal ka tong, cun mipi khal ka tong. Pastor khal seh, mi thil ti thei zet pawl khal seh ka tong hai. Cutikah an hmuh dan, tuiṭum i election par i an hmuh dan, zoha vote thlak an duh, zoha an duh lo timi ta in simmi a um. Nanmah nan khan hman thei ko ding. Zoha vote an duh lo bik timi party an simmi ta um. In sim ringring khami kha cu, hi party hi cu cang lo si ai. Himi vote ding hi cu ka hreh rori si, titu an tam tuk i a party hming ka sal lo ding. Cu si tikah ka von thleng tikah cu an lungawi zet pante ti. Visa te, pamphlet te ka von pek cun kei kha cumi sin rami ka si, cutin cumi party aiawh in cumi cuh ding ka si ka von ti tuk cun an lungawi zet cu an thinlung ah sin khin a hlan ah cun keimah ka thlen hlan ah cun an thinlung sungah vote pek le a ṭul ding si, an duh zawng pek ding le a um si lo. Cutin thinlung awlokchong in an rak buai, thinlung sungah khi lungkim lonak kan ti pei cu, lungsi lonak kha a khat. Cucu kei ka von thlen tikah, an von hmuh tikah cun, okay, an thawpi an sual hlun lo i, an thinlung sungah ziangtin a um ti cu ka khan hman thei pante ti. Vote in pe ding maw, pe ding lo cu ka thei lo. Asinain khati ka von thlen rengreng a si. Cumi party in rami ka si, cutawk in cuvek milai ka si ti ka von, mah le mah ka von mixet kha cun an mithmai a dang rori. Ka tonmi pastor le tin upa zate deuh thawh si ko kha, khati ka tonmi kha. Cu si, tu ahcun hril ding an nei thlang pante ti. A hlan ahcun hril ding kha an nei tuk lo. Cu si, kei ka rung thlen tikah khan hril ding kha an rung nei ta ti, tinak a si cu. Cucu si. A party hmin cu ka sim lo ding i, himi party rori tu ah vote kan von thlak ding cu, riahsiat um rori si. Ti phah a cing hi an tam tuk. Cutikah kei kha ziangtin ka hnem ti le cu, tuṭum election cu nan duh le nan thla ding, nan duh lo le nan thla lo ding. Zohman in by force in vote thlak uh timi a um thei lo. Ram hotu bik khal in cutin a ṭongmi a si. Mah le theihthiamnak, mah le rammi sinak ṭuanvo laknak in vote kha thlak ding a si. Zo in mi pakhat khat in by force in cumi party na thlak lo le, cumi party na thlak lo le, ka lo kai ding, ka lo caw ding, ka lo hrem ding ti vek kha lungawk um thei lo. Khavek a um a si le kan hnenah report in pek uh, thlun lamah kan lo thlensak ding kan von ti cun an hna ngam tete. Cutikah cu vote thlak duhnak thinlung tla kha an nei sal. Cu lo cu mipi kan thinlung hi a ṭap cu ngaingai kan ti ahcun kan thinlung hi nitin in a ṭap i a cumi sung i vote run thlak ding kha an hreh ngaingai, an paih lo. Cutikah kannih vek party zo dang thawn hau a dah lo, zo thawn khal ral aw lo, mahte party policy te fehpi men, cule sipuai tama pawl umkhawmnak, mino mithiam ṭha ṭha pawl i umkhawmnak party kan von si lam kha an von theih tikah cun an di a von riam curco pante ti. Khavek party te kan rak um ve tla kha mipi hrangah thazaang tampi rak ngah cu. Cucu si, a nikhua kim tikah vote in thla ding maw thla ding lo cu kei tla ka thei ve lo. Vote cu in rak pek uh tin cu kan ti ko pante ti. Anmah khan in, aw, si e, si e, kan lo zuam ding an ti ko. Asinain a tak nikhua a thleng tikah ziangmi a ra cang ding ti cu kannih tla kan ṭuat ban lo. Sinain kei kha cu mitu ka sim vekin Pathian in himi MP cuh theinak a khuanzi in pekmi parah zangzel lo le to men loin ka ṭuan taktak si timi theihnak ah kei cu nitin ka vak, nitin ka suak. Hivek ṭihnung lakah, hivek lakah ka vak cun pakhat a um hrih. Hiti kan vah tikah ngaingai cun lungchung zi kha kan dil theimi si. Security kha dil thei si, dil thei ringring si. A ca in pek cu le tlunlam sin tla in ca. Nan fehnak poah ah ziang si nan tuah khami kha nan duh le nan dil thei ringring in ti. A thawklam cu ka sim pan tete, ka sim tikah kha palik le ralkap kha mawṭaw pi thawn thlun thlang cu. Cutikah kha mipi pawl kha an lau ṭheh cu. Mipi pawl an lau ṭheh tikah, "Aw, hiti sawn ding maw si?" ka ti. Netalam cu ka dil nawn. Keimah tein ka vak men, keimah tein ka tong men, kanmah mi lawnglawng si, ka duhdawtmi Chin mi lawnglawng si, zohman ral ka nei lo, zohman in in ti na lo ding ti ka fiang tuk. In huatu ka nei lo, zokhal ka hua lo, unau sungkhat, thisen khat kan si timi lungput thianghlim thawn vakmi ka si ruangah zokhal in in ti na lo ding. In bawmtu lawnglawng an si sawn ding timi ka theih fiang tuk tikah khan lungchung kha ka lak nawn lo. Keimah te ka vak men, sim tla ka sim nawn lo. Ka vak, ka duhduhnak ka suk so ka vak, sun ni hlawhhlawh ka vak, veng tin ka lut, zekuat tin ka lut, lamzin tin ka lut si ko. A luat lo. Tuṭum cu ka vak nasa, ka bang tak bang zo. Ka hmai pawl hmanh dum ṭheh zo. Seke mawngnak ah. Cuti rori si. Ka diriam cuco rori van tete. Cucu si. Security ka lak lo. Kanmah mi le sa, ka unau ka sungkhat hnenah feh ding ka si. A ṭul lo ka ti. Lak thei ka si, ka la lo. Mah lamah rinnak, mai miphun rinsannak thawn ka vak, ka diriam. Tu cu ka ṭheh thlang, ka ṭheh thlang i ka feh duhnak, ka ton duhnak ka timi pawl kha ka ṭheh. Thaisun lam cun tu hi ni 25 sang tikah ni 26 thaisun kha netabik kan vak thei ding. Ni 26 nizan nai 6 tiang kha camping kan tuah thei ding. Cumi hnu si cun upadi a ya in kham kan si. Ni 27 a si ding i ni 28 kha vote thlak ding a si. Amah lawngte, hiti mah veng hnenah cun sim cu kan sim thei ko ding e, cuti fang kha a si ding. Tayawin cun ni 26 tiang, zanlam nai 6 tiang lawng kha khunpiu chet kan ngah. Cu si. Ka diriam ko. Nehnak timi cu Pathian kut ah a um. Pathian in a duhduh a pek ding. Himi tokham ah amai duh, amai to seh a timi in kan to ding. Asinain kei cu ka ṭuan dingmi kha cu diriam zetin ka ṭuan. Cucu si. Ka lungawi. Cun netabik ah mipi hnen ihsin aihram aw kan ti pei cu, riahsiatnak aihram aw ka tonmi tampi a um i, mi upa deuh thuruat thei cin pan teh ti, mi upa thuruat thei cin pawl i ṭongka ihsin a ra suakmi kha si i, keimah tla kha a mat lawng kan ti, MP cuhtu ka si ve tikah, thuruah tlak ah tla in ruat ah tla a si ding i, in simmi cu ziang si ti le cu, Pu Thawng, hiti rori cun kan celh nawn lo, kan tuar thei nawn lo, mipi kan har tuk, sipuai zianghman kan tuah thei nawn lo, nauhak tawng kai thei nawn lo, ziang kha kan tuah thei nawn lo. Hiti rori cun buai hi kan khop tuk thlang. Curuangah a nannih pawl tal in teh hrilawknak ah rak tling ta bang cila, himi hi dai dingin na rak tuah thei kem ti kha si. Khami rori kha thinlung tak in suhmi kan si. Cumi ka van hmuh tikah ka thin a nuam lo zet. Mipi hin an tuar taktak si. Kum 5 dothlennak a von liam tikah, kum khatnak kan phur zet lai, kum hnihnak kha kan phur thawkhat lai, kum thumnak cun kan tha a nem thawk zo. Kum linak cun ziang kan bang pei ti a si. Kum nganak si cun kan cem si ko, zianghman tang nawn lo. Puai cu kan ṭheh zo si. Curuangah timi kha mipi hmuh dan si. A cumi hnuah khan tuah milian deuh cu khui hmanah kan vak ngam nawn lo an ti. Milian deuh, mi neinung deuh kan ti pei cu zo ti kha um nawn lo cu. Mai lam, mai lo lam ti kha um nawn lo, mai lam si, ral lam si ti kha um nawn lo. An duhduhnak ah kidnap, pianpi suai kha a si thlang. Paisa hman ding um nawn lo, paisa ṭul, cutikah paisa kha ziangtin an hawl thlang ti le cu hriamnam an keng ih veng sung ih mi neinung deuh ti pawl kha cu kai ziar ih cuzat in rak tlen uh, paisa ting thawng cuzat rak tlen uh ti men si ko. Cutikah veng sung ih mi neinung deuh, mi callang deuh pawl hi tusun tu ni ah an kek sangkam an ong ngam lo cu. Hiti kan von vah tikah kan har ngaingai khami kha kek sangka hiti onter ding kha har tak si, an ngam lo. Cule kawhhran lam ih kan ton tikah, committee ziangziang upa kan ton tik khalah thu hi an rel ngam lo. An thinlung sung, an awm sung ih an paimi, har zet ih an paimi kha kan hnenah rel suah ding khal hi an ngam lo. Sinain kei cu punpun lingling kha rel uh. Tuzan kan rel lo ci ziang tikah si kan rel ding ka ti ko. Cutikah an rel, an rel ih an thinlung ih an tuarmi kan ti pei cu. Thleng awknak timi cu kan duh ṭheh ko ve. Asinain kha thleng awknak kha ziangti zawng in si kan feh ding, ziangti zawng in kan tuah si le kha transition kha ziangtin a ra thei ding. Minung cu ngaingai kan ti ahcun a buai lo zawng, a himdam zawng in transition kha tuah thei kha kan duh pan tete. Cucu mipi tu ih a tam sawn, 95 ya khainung ih an duhmi si. Cumi kha hiti ka vahnak ih ka hmuh tonmi si. Mipi an aihram rori. Cumi hi Chinmi channel rak ngai ṭheutu in nan thei ding ka duhsak. Mipi inn kan tlun, inn tlun kan duh, mai innsang te um kan duh thlang. Ziangtik ni ah kan um thei ding? Upama, tuah Pingkhung ci khua an tlung duh, an tlung ngam lo cu. An har tuk, inn 600, 700 an si. Kalaymyo ah, khuikhui ah, khuate lam khalah ziang kan ti ding, ral an tlan, a rei tikah kha ei in ding an har, innsan man an pe thei nawn lo. Nitin ei in ding rori hman an har. A sipuai cu rel lo. A tam sawn cu lo thlomi an si cu. 99 ya khainung hi lo thlomi an si. Sumdawngmi an si lo. Lo an thlo, fang an cing, pe an cing, a phunphun ni cia an cing. Cumi sin mah le mah hiti todal awmi milai an si. Lo an thlo thei lo lonak hi a rei thlang. Cutikah cu a car in an car rori si ko. A ṭawl in an ṭawl ṭheh. Cumi ka van zoh tikah cu, ka ṭah hi a suak lamlam. Pu Thaw, inn tlun kan duh tuk e, ziangtin si inn kan tlung thei ding ti rori si ko. Ok, a ṭha, thla kan cam pei, keimah tla ka rak tling a si le cu, inn nan tlun theinak ding lamzin ka rak hawlsak ding hau kho, lehlam lehlam ṭha tein awngtuai ka lo tuahsak ding ih, nan tlung thei ding hau kho, tiah cun ka rak hnem ta pan tete, ka rak hnem, cu vial kha ka ti thei, tuah hin zianghman ka ti thei hrih lo. Ka tlin lawngah ka ti thei lai ding. Cuvek kha tam tuk Kalaymyo. Cule Laitlang lam kha seh ti. Cun khinah lam, Sibu lam ih kan vahnak kha, Sakai lam, Mungzua lam kha seh. Nang Mungzua thlang lam tla kha cu zo la, Chawng U, Mim U ti pawl ta cu khua kha rop ṭheh si cu. A rop ṭheh rori. Kha bang pawl kha inn tlun an duh tuk. Tlung thei hrih lo si. Khami pawl ih au aw tla hi a mak tuk. Cucu tuiṭum ih ka hmuh tonmi pawl an si ih, ok, cuzat pial kha ka rel ding ih, thaizan lamah tla kan peh sal ding ih, lungawi, thaitik ni 28 ahcun vote thlak a si thlang ding. Tusun lam khalah cutin me an pe rero zo, vunṭhan pawl cu. Kei tla in pe ko tin in sim. Keimah tha in petu ding. Cutin me petu ding tampi an um. Cu pawl in ka kuang sungah an thlak rero zo thu kha in sim ih ka lungawi zet. Vote in pek uh, ka tling asile miphun hrangah theitawp suah in hna ka ṭuan ding timi kha lo sim phah in lungawi Pu Thawng ka si.